wo kuŋ ke, Ala ka a bee loŋ. Niŋ n bota ɲiŋ to, n si taa Alkuraanoo ka a fo daameŋ to ko, إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Alamaa Ala ka a sooneeyaa. Aayoo ɲiŋ ka diyaamu muŋ na? Lonnaa konto kuumaa. I ye a loŋ konto kuyaa, niŋ i ye a fo jamaa jamaa, moolu ka a je naafuloo dammaa le to. Karannaa kontoo ka kuyaa le. A maŋ beteyaa. Ate le konto kuyaa dangerous naafuloo konto kuyaa ti. Lonnaa, ɲiŋ si ke kayira baa ti, aniŋ ntolu taalibendiŋolu fanaŋ. Ɲiŋ si ke kayira baa ti, i ka sawari ka diinoo fo moolu ye, ka diinoo fo moolu ye, fo doolu ka a je ko i mu kawuyoo le ti. Fo doolu ka a je ko i mu toolee le ti faŋ. A maŋ ke problème ti. Ite ye sowo wo la doroŋ. انتبهنا للمسألة؟ Kiilaa صلى الله عليه وسلم, a tarata nuŋ a ka annabiyomoyaa futandi. A ka a futandi. A ka a futandi. Fo a ka bula Araaboolu nooma i la luumoolu to, ka taa ka a faŋ yitandi i la ko Ala le ye n kii. Fo ali te n taa la baŋ? Wo tumoo Makkankoolu ye a toora, ye a toora, ye a toora. Suuku Okaz. A ka bula i nooma. Aniŋ Madinankoolu ye ɲoo je wo le kono. انتبهنا للمسألة؟ Ɲiŋ diinoo a niŋ a londoo, i niŋ a buka sii buŋ kono, n karamoo. I niŋ a buka sii buŋo kono. I be finti la hadamadiŋolu kaŋ ne. A kana ke fayita ti. Bari a si ke ɲiŋ ŋaniye ti ko, i ye diinoo futandi moolu la. Aniŋ fayitoo maŋ kiliŋ. Falaji Jaajusi keebaa, Alamaa Ala neema la a ma. Keebaa ɲiŋ bota Jaara Sooma le. Bari Gambiya niŋ Senegal, a maŋ futa dinkiraa muŋ to pour ka ɲiŋ diinoo futandi jee, a maŋ siyaa. Kuukoyi keloo waatoo 1980 maafaŋo la. I ye a loŋ 81 neŋ keloo keta. 1980 maafaŋo la, ntolu dindimmaalu m be n na saatewo to. N domandimmaalu m be n na saatewo to. Keebaa ɲiŋ ka naa jee. A ka duŋ n na kalaasoo kono. Wo tumoo n na ustaasoo fo suruwaaloo faŋ ka ntelu karandiŋ koomaalu. A ka duŋ n na kalaasoo kono, a ka suukuwolu laa n ɲe n ka a muta. Keebaa ɲiŋ hakkiloo be a kaŋ. A ka bo jee, a ye taa Betenti, a ye duŋ jiyo kono, a ye taa jindaŋolu to, ite ye wolu loŋ ne, baasuluŋolu ka taa. A ka taa jee, a ka a fo i ye ko, ali ka ali la sunkutu mendiŋolu bula i buka karaŋ, alitelu kasinkoolu, i ye a loŋ a si naa wuli ɲoominkoolu ti. A ka a fo i ye ko alitelu kasinkoolu, wo maŋ ke n ɲaa la, bari a ka a fo le kaatu munnu ye a fo n ɲe laata i la le. A ka a fo i ye ko, alitelu kasinkoolu, ali buka ali dimmusoolu bula i ye karaŋ, ali ka i tu jaŋ fo niŋ muŋ menta doroŋ, ali ka a fo a ye rati Kawulaka booli kuu. Ala ke kii, kami ɲiŋ bindaani ye a fenkol teŋ, ka a yitandi le ko a maŋ ke kuu kende ti. Dimmusoo niŋ a menta, a muta a ye sabati fo jee niŋ i be a nii la. A muta a ye sabati, a ka taa dookuwo la, fo jee niŋ i be a nii la. Silaŋ keebaa ɲiŋ, nte fanaŋ ŋa wo seedeyaa a la baluwo to le. A bambanta. Bari ŋa ɲiŋ fanaŋ seedeyaa a la baluwo to ko a ka suboo domo baake le de. Keebaa ɲiŋ suboo. A ka feere ke wo la, nduŋ niŋ a sota a ka a domo baake le. Aduŋ keebaa ɲiŋ a meeta bambandi ne. Ɲiŋ domoribaliyaalu, ali ali daa bo jee. Ali ka ɲiŋ domori cokosoo teŋ ka domandiŋ domo, i ka a miira ko civilized le. Civilized nte de, faa le mu. Ali ka a ke. A dala ali ka feere ke, ali ka salati suboo ma. Ali ka salati keekewolu ma. Ali ka salati yiridiŋolu ma. Ali ka salati liyolu ma. Ali feŋ betoolu ɲini, ali ye i ke ali baloo kono. Ali la fondinkeyaa se mee, ali jaatoo ye bambaŋ. Ali se dimbaayaalu mara noo, ali se diinoo balundi noo. Ali feŋ kaatibali domoroo bulu. Mbuuroo niŋ boota jaaroo, ali a bula a ka kono jaa le ke. Haa, ali hakketo de. Ali mbuuroo taa, ali ka siisee kiloolu fandaa kono, aniŋ subu kuntoolu niŋ cikenolu, aniŋ ɲiŋ ɲeebaa furayiriŋolu, ali ka karootolu ke jee, aniŋ salaatoolu, aniŋ Ajinomotoolu, ali ka feŋ, ali mbuuroo fandi. Niŋ ali be mbuuroo domo la, ali a fandi. Ɲiŋ mbuuru konkoriŋ domoo, ali a bula, a maŋ beteyaa ali la jaatoo, a maŋ beteyaa. A maŋ beteyaa fereŋ. Misilimoo maŋ ɲaŋ na wiki la. المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Liimaaniyaa moo bambandiŋo, wo le beteyaata, aduŋ Ala ka wo le kanu baake ka tambi liimaaniyaa moo lanfuriŋo la. Ali domoroo ke. Niŋ ite buka domoroo ke, i ye bambaŋ, i ye a miira i se janniŋ baŋ ɲinnu taama noo niŋ a duuta? I ko ite ko ŋa taa Westfield damma, i ka jara jara siloo kaŋ. Wo tuma ite buka a bee ke feŋ ti. Niŋ a maŋ, niŋ i ye waraga kaasi kiliŋ soto, i ye wo fenke mbuuru kiliŋ kiliŋ niŋ bota, i ka a fo musoo ye, ɲiŋ wo kay ŋa muŋ soto ŋa wo domo doroŋ. A maŋ i fili jee la a ye seyi. I be wandidiŋo faa la konkoo la. Muŋ na i te feŋolu dii la musoo la a domo, i feŋolu dii dindiŋo la a domo? I feŋo ye baluu, ali baloo ye nuŋ quoi, stress. Ali ka a ke wo si, ali ka a ke, m maŋ a fo alitolu ka wo ke de, kacaa le mu. Bari diinoo maŋ lafi a la. Keebaa foloolu muŋ tambita i ye diinoo fahaamu, i maŋ tuluŋ baluu kuwo la de. Aduŋ a ye i bambandi le nuŋ baake. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye domoroolu bee ti wo le mu atharid. Muŋ ne mu atharid ti? Doo tabi doo jiiloo. Suboo i ye a taa, i ye a tabi jiyo kono, fo a ye moo, i ye wo suboo bondi jee, i ye a loŋ i ye wo tabi jii kenseŋo le. Sila a maŋ ke subu jiyo ti baŋ? I ye naa subu doo taa, i ye a ke wo subu jiyo kono, i ye wo tabi wo la fo a ye moo. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ka wo le domo nuŋ baake niŋ a ye a soto. Ntelu jumaa le ka wo ke bii? M buka a ke. I ye a fahaamu le? So domoroo beteyaata le. Intabahna lil mas'ala. So aayoo ɲiŋ ka muŋ yitandi? Wo leŋ ko lonnaa konto kuumaa, a maŋ taa arijana. Halas, aayoo ka ɲiŋ ne yitandi. A be konto kuyaa kono, moo ye naa i ɲininkaa masala la, ndi i si a fo noo a ye, i maŋ a fo a ye. A be konto kuyaa kono, i ye a loŋ ko kankaari kundaa kaari be kuu le ke kaŋ diinoo to muŋ maŋ saha, ndi i si fata noo jee, i maŋ taa jee. A be konto kuyaa kono, moolu ye i kumandi, niŋ a ye Ala fo moolu ye, aduŋ i si taa noo, i maŋ taa. Bari a be konto kuyaa kono, i be moo karandi kaŋ i ye a loŋ ko a maŋ a noo foloo, i ka a tu jee. I be moo karandi kaŋ feŋo la, i ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ɲiŋ noo foloo, i ka a tu jee. Ndi i faŋo ye a loŋ ko a maŋ a noo. Salaŋ karamoo, ali ŋa ɲiŋ fanaŋ jiibee de. Niŋ moo taata aparanteyaa la, ŋa a miira i ka a karandi le foloo fo a ye a noo, i si naa motoo dii a la. Bari sila ite be darsoo dii kaŋ moo la, siiɲaa kiliŋ fula doroŋ i ye wo taa karaŋ. A be a karaŋ na dii la, a maŋ a noo. Tuma doo karandirilaa doolu ka mistake maanee, i si a je ko i ye a karandi siiɲaa kiliŋ fula, i ye a bula jee, a te a noo la, i ka a paree a lipa la busa ɲaadaa 10 na, haraamuta i ma le. I ye a karandi siiɲaa 10, jee niŋ i ka a lipa siiɲaa 10. Moo miŋ si taa lipa siiɲaa 10, a karandi siiɲaa 10, i ye a jiibee fo a te tanka la liparoo la. Ali meŋ ŋa janji bee. Moo miŋ ite, i ko niŋ a maŋ a noo, i be a lipa la Ba Umar siiɲaa 10. Sila a karandi siiɲaa 10 baŋ? A karandi siiɲaa 10, i ye a jiibee fo i be a lipa la siiɲaa 10. Woto ntelu karandirilandiŋolu na problemoo le mu ɲiŋ ti. Anduŋ a ka m bee le maa. Tuma doo i si moo je a ye naa, a ko i ye ko, nte wo de m be karaŋ kuwolu to feŋ. Waatoo te nte bulu, ntelu bee ka wo le fo baake. Waatoo te nte bulu. Woto feere ke a ye, i ye sila yitandi a la a si karaŋ noo ɲaamiŋ. Ite la katoo daŋo la. Tayib. Saayiŋ fo muŋ fanaŋ lonta a bee le ka fo ba? A bee buka fo de. Mandinkoolu ko bee loŋ ye dii, bee fo mee dii. Wo kumoo kotoo mu ɲiŋ ne ti. Abu Hurayra radiyallahu anhu, a ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye n karandi miraŋ faa fula la. Londoo miraŋ faa fula, n ko ŋa miraŋo loŋ. Londoo miraŋ faa fula. A ko doo de, fa basastuhu, ŋa wo janjaŋ ne de. Bari doo ye, niŋ ŋa wo janjaŋ, i be ɲiŋ kuntu la de, a buloo ka je, a be a kuntu la le. Ali ŋa a jiibee, niŋ i taata fi tafsiril Qurtubi, i be riwaaya ɲiŋ tara la je, inshallah. Muŋ ne ye a tinna, londoo i be muŋ fo la fitina te a nooma, i ka wo le fo. Bari i be muŋ fo la fitina be a nooma, i ka i dee wo la le. I be muŋ fo la fitina te a nooma, i ka wo fo le. Bari i be muŋ fo la fitina be a nooma, i ka i dee wo la le. A naata misaaloo ke, a ko wo le ye a tinna ka kaafiroo karandi Alkuraanoo la haraamuta le. Ka kaafiroo karandi diina londoo la haraamuta le. Because a be taa loŋ na la, a ka naa misilimoolu ɲoo saba ɲooyaa jee. Nda ate maŋ ke misilime ti. Intabahna lil masala. Wo le ye a tinna bidaŋ moo fanaŋ, muŋ balanta a la bidaŋ kaŋ a maŋ soŋ bo la jee, ka a karandi misilimeyaa londi koyoo la haraamuta le. I ye a je le. Kaatu ko hani a ye a loŋ, ate be taa balanna a la bidaŋo le kaŋ, wo koolaa a ka naa jakasi misilimoolu ye. Moolu bota Tuuba Mbake, Ala maŋ Ala yamfa la n ye, baawo a maŋ ke sunnoo ti i ka dulaalu too fo. Bari pour ka moolu fahamundi waati doolu niŋ ntelu doolu korita, fo n si a ke. Moolu bota je niŋ i benta Jamia Islamia, Islamic University Madina, i ka duŋ kulliya sharia, i ka karaŋ, i ka karaŋ, fo i ka i la BA taa, licence, i ka a taa i ka naa, wo koolaa i ka taa muru muriitiyaa la, i ka ke kaliifoolu ti jee. Niŋ ite taata i ko i ka wolu le maa ko muriitiyaa maŋ beteyaa, niŋ i ye daliiloolu jurumoo i ye niŋ borose. I ye a bee karaŋ, i ye a bee tanka, a be i kuŋo kono, bari a maŋ ke i kanda ti. Wo ɲoŋolu duŋ siyaata. Wo le ye a tinna bidaŋ moo muŋ te a loŋ ko i sonta ko ɲiŋ wo be balandiŋ bidaŋo le kaŋ, a maŋ paree ka a bula, i buka wo karandi n na diinoo senumaa la. Toolee fanaŋ, haa, ali si hakkoo boyindi. Toolee muŋ te i ye a loŋ ko ate wo, bii wo a la kawandi seesiŋ, bii ŋa bomoo fayi, bii ŋa fenkoo ke, niŋ i ye bomoo fayi faŋ kaŋ teŋ niŋ i maŋ faa. Bii ŋa, he, billahi, bii ŋa bomu fayi ɲiŋ dulaa to, bii ŋa feŋ, i buka ate karandi. Muŋ te i ye a loŋ ko ate la londoo jita, a be ke ɲoo sabaraŋo le ti, ɲoo moolu kanjandiraŋo niŋ moolu batandiraŋo. I buka a karandi de. Ali ye a fahaamu le. Aduŋ Ala maŋ n ali ke la lonnaa kendoolu ti. Sooma ti i taata a korosi i la karandiŋolu kono, muŋ te i ye a loŋ ko karamoo ɲoo waaliyo, karamoo ɲoo saboo, karamoo fitinandoo, a bayi i la karambuŋo to. Niŋ i ye a karandi fo a ye i la kayitoolu taa, a be naa ke la moolu bulu fitinoo le ti. Oustaz Ibrahim Jeeju a ka a fo fondinkelu ye le de. Ɲinnu muŋ ka tu moolu kaafiriyandi le, i be a fo la ko Jeeju faŋo mu muqallidoo ti, Nduuru mu suufi le ti, Tarawalle mu mooroo le ti, Baake moo mu fenkoo le ti, fenke feŋ. I ka tu ɲiŋ fo la. Niŋ i taata i ka a ye tazikiya, a ka a fo i ye le m baŋ. Seeki Jeeju. Niŋ i ka a ye ko tazikiya safee ɲaa, a ko n ɲe ko yoo, ŋa a safee Araaboolu ye taa sooma i naŋ ne, m buka a sali. Ŋa a safee Araaboolu ye taa sooma i naŋ teneŋ, m buka a sali. Ko niŋ i ye a boyi i taata Araabu duu ŋa a safee le. Intabahna lil mas'ala. Wo le ye a tinna londoo, ɲiŋ maŋ tara konto kuyaa kono, ka kaafiroo bali Kuraanoo niŋ diina londoo la. Ɲiŋ maŋ tara konto kuyaa kono, ka bidaa moo bali sunnoo senumaa la. Ɲiŋ maŋ tara konto kuyaa kono, ka toolee bali karaŋo la. Intabahna lil mas'ala. Wolu maŋ tara konto kuyaa kono de. Saba. Naaninjaŋo wo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ fanaŋ te konto kuyaa kono. Diinoo kumoo muŋ i be a fo la a jita fitinoo wuluu, i ka i dee le. Diinoo kumoo muŋ i be a fo la, bari a jita fitinoo le wuluu, i ka i dee wo la le. Intabahna lil mas'ala. Diinoo kumoo muŋ i be a fo la, bari a jita fitinoo wuluu, i ka i dee wo la le de, i ye a moyi. Silaŋ kuwolu muŋ jita ke fitinoo ti, Abu Hurayra ko a ye i dee wolu le la. Bayiri niŋ a ye wolu fo, niŋ wolu janjanta, faaroo be siyaa la le. Intabahna lil mas'ala. Ŋa misaaloo doo dii ali la, kaafiroo i buka a karandi Kuraanoo niŋ diinoo la, fo niŋ a tuubita. Bidaa moo i buka a karandi diinoo sahariŋo la, fo niŋ a tuubita a ye a bula. Aduŋ toolee fanaŋ i buka ate karandi londoo la, a si taa duniyaa jakasi moolu bulu. Intabahna lil mas'ala. Wolu maŋ ke konto kuyaa ti. Wolu maŋ ke konto kuyaa ti. Aniŋ kuu wo kuu niŋ a jita fitinoo le wuluu, ka i dee wo la, wo nte konto kuyaa ti. A be wo kono, hadamadiŋo waati doo la a hakkiloo niŋ a siyo, a la age, sin, a hakkiloo niŋ a ka taa ɲoo la le waati doolu. Wo le ye a tinna Ala buka annabiyomoolu kii jamaa jamaa niŋ i maŋ sanji 40 sii. Fo kiliŋ kiliŋ, comme Isa ibn Maryama, i ye a je le. Intabahna lil mas'ala. Wo fanaŋ ye diyaamoo muŋ ka a dindimmaa, wo mu Ala la kaawaa kuwolu ti doroŋ, bari wo tuma annabiyomoyaa maŋ naa kaŋ foloo, doolu ye wo le fo. Intabahna, bari hani a sabatita fanaŋ, a ɲoŋo maŋ siyaa. Muŋ siyaata wo leŋ, annabiyomoo buka annabiyomaa niŋ a maŋ sanji 40 sii. Muŋ ne ye a tinna? Keebaa muŋ hakkiloo ye a kuŋo beŋ, a ka muŋ control noo loŋ feŋo to, dindiŋo buka a ke noo. Ŋa a miira n ka ɲoo faham le. Wo le ye a tinna niŋ i be i la dindiŋolu karandi la, niŋ i be diyaamu la i ye, diyaamu i ye kuu la i hakkiloolu se muŋ taa noo foloo, kana duŋ i ye masailolu kono munnu ye a loŋ ko wo be naa i hakkiloolu tiɲaa la le, a be a janjandi la, i hakkiloo te a muta noo la. Wo le ye a tinna awam, the lay people, moolu muŋ ye a loŋ ko misaali fee, Mandinka londoo kono, ndu wolu le siyaata. I buka ikhtilaful ulama'u fo wolu ye. Intabahna al mas'ala? I buka a fo i ye ko misaali fee, haa, niŋ i naata misiroo kono, i ɲanta rakateenoo sali la le foloo, bayiri Ahmadu ko jee tenneŋ, Shafi'i ko jee tenneŋ, Maliki, i ka a konfiisindi le. Ite be muŋ ne ke la? N ko jaŋ mu Maliki kundaa le ti. Maliki ye muŋ fo jee wo fo a ye. A banta. Jaŋ mu Maliki kundaa le ti. Maliki ye muŋ fo jee, wo fo a ye. Wo le ye a tinna madahibol, al madahib, i tujee be koleyaa la le, bari ka i muta fanaŋ niŋ tooɲaa kaŋ na, ali n na kumoo faham. Ka i muta niŋ tooɲaa kaŋ na. A maŋ ke fanto wara ti, a maŋ ke fatanfansa ti, a maŋ ke kanto jaa ti. Ka a je ko niŋ muŋ naata a kono, hani n naata daliili doo soto muŋ si naata, n te wo taa la, n maŋ tara wo la de. Ka madahibolu taa pour ka i la diinoo faham a la, ka i la misilime kundaa fanaŋ tenkundi a la aniŋ tooɲaa kaŋ, wo mu kuu le ti a beteyaata le, wo le ye a tinna hani Saudiya, madhaboo be jee le de. Intabahna al mas'ala, al madhabul hanbali, wo le be Saudiya. Madhaboo mu diinoo kambendaŋo niŋ a sooneyandiraŋo le ti. Nte maana, bari madhaboo fanaŋ niŋ tariika maŋ kiliŋ de. Tariika wo le n ka sila yele i faŋ ye diinoo kono, i ye a je ko wo le fisiyaata a bee ti, hani niŋ daliila naata i faata a la. Ɲiŋ ne mu tariika ti, ali a tanka. Muŋ ne mu tariika ti? Ka sila yele i faŋ ye diinoo kono, i ye a je ko wo le fisiyaata a bee taa ti, anduŋ hani daliila naata i faata a la. Ɲiŋ ne mu tariika ti. Madhaboo wo le mu muŋ ti? Alkuraanoo kumoo niŋ hadiisoo kumoo, lonnaa baa ye muŋ fahamu jee, ka bula wo nooma, bari niŋ a la fahamoo niŋ daliiloo waaliita, i ye a taalandi, i ye daliiloo taa. Ɲiŋ ne mu madhaboo ti. Muna wolu kiliŋ ne baŋ? I maŋ kiliŋ. Intabahna lil mas'ala? So ɲiŋ ne be jee. Baadiŋolu, n si ke hakkiloo la, niŋ n be karandiroo la, kumoo doo be jee, i buka wo fo dindiŋo ye. Kumoo doo be jee, i buka wo fo karambali jamaa kono. Kumoo doo be jee, i buka wo fo toolee ye. Intabahna? Kaafiroo, i buka a karandi diinoo la fo niŋ a tuubita. Bid'alaa, i buka a karandi sunnoo niŋ tawhiidoo la fo niŋ a tuubita. Kuwo muŋ jita ke fitinoo ti fanaŋ, hani lonnaa kundaa to, fahamoolu maŋ kaaɲaŋ, i buka wo fo. Intabahna lil mas'ala? Silaŋ m be loo la jaŋ ne to, inshallah, aayoo ɲiŋ m be naa muru la a kaŋ ne. Bari komiŋ ŋa ɲiŋ ke le puru kullaaraŋo, ŋa ɲinnu fahamu ko aayoo ka diyaamu ɲiŋ ne la, inshallah, Alamaa Ala ka n deemaa ka n sutura. Alkuraanoo nooroo niŋ a barakoo niŋ a horomoo, Alamaa a jii la n neŋolu to, Alamaa a jii la n sondomolu to, Alamaa a jii la n na liimaaniyaalu niŋ dankeneyaa niŋ kandoo to, Alamaa a jii la n na misilimiyaa niŋ sunnoo to, Alamaa a jii la n na suufu toomaalu bee to, Alamaa a jii la n faŋolu to, aniŋ n na dimbaayaalu to, aniŋ n baadiŋolu to, Alamaa a jii la n na buŋolu kono, aniŋ n na suwolu kono, aniŋ n na kooridaalu kono, aniŋ n na saateelu kono, aniŋ n na bankoo kaŋ. Alkuraanoo barakoo kamma, ɲiŋ kuuraŋ jawoo muŋ be duniyaa kono, m be Ala daani la Alkuraanoo horomoo niŋ a barakoo kaŋ. Alamaa Ala ye a bo duniyaa moolu kaŋ. Alamaa Ala ye a bo duniyaa moolu kaŋ. Alamaa Ala ye a bo duniyaa moolu kaŋ. Niŋ a bota fanaŋ, Alamaa a ke la kayira ti. Alamaa koolaa ke la kayira ti. Alamaa koolaa ke la kayira ti. Alkuraanoo barakoo kamma la. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب العالمين. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.